Salam hormat untuk seluruh rombongan yang dari Kabupaten Pamekasan. Jhâ' bânnèya Pangèran. Masya Allah. Sè aghâbây atè. La tanoro' sètan, ma'siyat bân arè. Bârâ' sangku tèmor, posang è lèkèna. Moghâ lanjhâng omor, salamet odi'na. Ollè odi' aghuna, pabhâjheng ibâdâna. Atoro' parèntana, ma' salamet odi'na. Ollè odi' aghuna, pabhâjheng ibâdâna. Ya Rasulullah. Atoro' parèntana, ma' salamet odi'na. Moghâ salamet sadhâjâna. Moghâ salamet sadhâjâna. Ya Rasulullah Muhammad. Jhâ' bânnèya Pangèran sè aghâbây atè, la tanoro' sètan, ma'siyat bân arè. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Afdal Atqiya. Jhâ' bânnè Pangèran sè aghâbây atè, la tanoro' sètan, ma'siyat bân arè. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Afdal Atqiya. Ollè odi' aghuna, pabhâjheng ibâdâna. Atoro' parèntana, ma' salamet odi'na. Ollè odi' aghuna, pabhâjheng ibâdâna. Atoro' parèntana, ma' salamet odi'na. Moghâ salamet sadhâjâna. Moghâ salamet sadhâjâna. Jhâ' bânnè Pangèran sè aghâbây atè, la tanoro' sètan, ma'siyat bân arè. Assalamu alaik sadhâjâna. Jhâ' bânnya' Pangèran sè aghâbây atè, la tanoro' sètan, maksiat bân arè. Assalamu'alaik Zainal Anbiya. Assalamu'alaik Aqtabul Atqiya. Ollè odi' aghuna pabhâjheng ibâdâna, atoro' parèntana, ma' salamet odi'na. Ollè odi' aghuna pabhâjheng ibâdâna, atoro' parèntana, ma' salamet odi'na. Moghâ salameddhâ sadhâjâna. Moghâ salameddhâ sadhâjâna. Jhâ' bânnya' Pangèran sè aghâbây atè, la tanoro' sètan, maksiat bân arè. Assalamu'alaik Zainal Anbiya. Assalamu'alaik Aqtabul Atqiya. Moghâ salameddhâ sadhâjâna. Ya Rasulullah, ya Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه.